Five star hotel. Inneipa, inneipa. Ginchat phat lou mi hijat hi natural a thi lom ni ngai hung khom ji uvin. Kasei khel pa, Pa Yaakov, in lut na. In loppi ding ngai hung ji uvin kipa um mama jengin. Tachun Divrei Torah kum kichai toh hita don kum pha, kum hoi. Kum nom imu theina ding uvin, hiche insunga jong hung um theina dingin, Divrei Torah themkhat, het thei sun u themkhat chu gasei leu hen ti ahin. Achun, Chanukat Bait chungchang a chu seida phot itiuvin, ga gel leu chun ijole Chanukat Bait kibol a thudang asei le ti mai thei u ahin na. Jole gel khel pou hitiuvin, ajeh ipi jeh ham itile jing le thai a khu, thutan nikho a ding ding hitauvin, hiche thutan nikho a ding ding hita jeh uva chu, imacha kigon ding dan ho sei, ijat kisei jongle kisei chai theilou ding ahi jeh a chu, hiche pa chu seimo, sei kha lou aum kha ahile, hiche pa chun, hiche pa jal a chu, thutan nikho le ikihuhdoh thei kha na ding u ahi kha le tia chu, theikham soh a chu ihin sei diu hin tin, chuchu hoilai kona, Yom Hadin phat le thutan nikho le chun, suhchatna ding pa chu hoilai a imu thei u, ijil thei u ham tia ahile, tu Sabbath a parasha a chu, Nitzavim kiti pa a chu na. Hiche parasha a chu ina simdoh uvin, ipi na imu uvam tia ahile, tuni nikho a nangho na Pakai na Pathen henga nading uve kiti chu. Na lamkai ho ve, nang lubuh ho ve, nang mi jouse ti chu. Israel jouse ti na. Mi jouse ti cha chu ipi hung sei em tia ahile, numei ho jong, chapang ho jong, tuichom ho, thingchom ho jong, tuikhai ho jong, tia mi jouse koimacha huhdoh umlou a hung sei ti chu. Ipi jeh a chu hung sei ngai ham itile ajeh chu pasal bouseh ti hi, Kol ish Israel tile, Israel mi jouse ati ahile chun, numei ho chun, kajipa chi tave ta ti thei chu na, kajipa insunga mi khat inong le hung tai ti tabang type a chu, eiho type a chu um thei hiding jeh a chu koimacha kipam pet theilou dinga chu mi jouse tia chu an ban nei cha chu an gollha in tin, hiche a kona chu ijildoh u hin tin, nikho theng, Rosh Hashanah toh Yom Kippur in nei diu hin, Rosh Hashanah hi hung masa in tin, chai mi thong kitan masa in tin, hiche hung, ichung thong kitan ding u hi igel ahile chun mihem damthei kihile, ti chu lhagao langa na, lhagao langa mihem damthei kihile, jing le thai a thutan ding nikho hi, tunia ho vel a kona ikithin pan diu ahitan, kichatna a, tijatna idim ding uva, ikithin ding u ahitan, ena tuni nikho in Pathen lungset in koima kitheng i um nai pouvin na, thutan nikho a, kicha a kitheng i um nai pouvin. Ale, hiche ikithinna ding uva chun, Pathen kicha tah a, nikho, thutan nikho a, kicha tah a ilut theina ding uva chu, hapta masa a chu, parasha a chu, Ki Tavo a chu, gaosapna 98 jen hi hung sei chu. Kicha, themkhat kicha thei kha leu tia hi. 98 jen, gaosapna hung sei ti chu. Ale, hijat gaosapna hung sei jing vang uva chu, koimacha geo nailou chu na. Ahivanga chu mihem hin dan a, eiho themkhat khankho hedeu ho hin. Tehse khat in eigaosap u henlang hile tuta di hin, mi khat kei bang chu, tekah na eigaosap henlang hile. Kati ja mai thei chu, kakicha mai thei na, ngaidam kakithum lou leng mai thei chu, tehse nu ham, tehse pu ham koma chu. Ale, mi jouse, ichi themkhat history hejep khankho hejep ho chun, tehse gaosap hi ahoipoi kiti kihesoh kei chu. Ale, tehse khat eigaosap ale chun ngaidam kithum teitei hi chu nai, eigaosap jeh a chu, kikicha hi chu. O tia le chun ipi jeh a chu, tehse sanga tehse jo tile, bei ti nei theilou, sim kipatna umlou na, ihoupau Pathen. Chun, a Torah theng a gaosapna asei ho a chu, eigaosapna ho, koitabang Torah thu a chelou pa chu, ichan a gaosap atu ding ham tia asei ho chu ipi dinga chu, eiho hin kichatna inei theilou ham ti pa chu, ihin seichen diu hin tin, hiche a reason hi ipi jeh a mihem in kichatna kiti hi kinei theilou ham ati chu. Kichatna hi ipi jeh a kinei theilou ham ti pa chu hin tin na. Achu ipi dinga kichat theilou ham ati ahile ajeh chu, iboinau chu ipi dinga kichatna tuni nikho ipi dinga kichatna neilou ham ti ahile ajeh chu, giur ihin mu jou uva chu, Beit Din mi thum ho maiya mikveh kidi uva, ikihahsel u chu nale. Ikihahsel uvin, ikihahsel uva chu Mose le Torah thu chu adih in kajui ding ahi e, ti kisei chu, isei chu, ikitep u hi chu, ikitep u hi chu. Hiche ikitep dan pau chu adihlou khat um tina ahi e, ti chu Rav ten. Mihem khat in kitepna hung nei teng le khun, kisanna nei ngai hi chu. Kisanna aneilou ahile chun, akitepna chu ama toh kisamkai lou ahi ti chu. Kisanna umlou ahile, akam a pot meimei ahi ti chu. Na, hiti a chu, eihon isei jing vang, ikam a pot jing vang uva chu, kisanna dihtah ineilou jeh uva chu, hiche pa chu, ipi ti ham tile, kasei meimei hi chu, atahtah hilou pi. Ma, sei ding ahi e ti poimo jeh a kasei meimei ahi na. Kei toh kisamkai dang pon, Netzavim a ipi imu vang. Koitabang hiche gaosapna ho mu a ja a, kei toh, kei chunga lhung ponte, kei kiseina ahipoi. Kei vang damtang katin, phanang kate, imacha Pathen eigot ponte, tia lunggel nei a chu, achonsetna helou a chonset jong chu, hena sasa chonset a kalahpeh ding, ama kiti chu kangaidam lou ding ahi e kiti hi chu. Hichan khop a chu, gaosapna chunga hung lhung ding pa na, mi khat in kitepna nei ahile, hiche kitepna pa chu ajui lou teng le chun gaosapna chunga lhung ding ahi e ti pa chu, um ahi jeh a chu eiho in ilungthim uva kakisan poi nati le chun gaosapna chu hung ponte, tia chu igel khah u hi chu. Na, ikisan a le bou gaosapna hung lhung ahin, kakisan lou a le chun gaosapna hung lou ding ahi e ti hi chu. Ipi jeh a chu sei ham tia ahile, ajeh chu mihem kiti hin hindan dol a, ti taute, mihem lunggel dol a hi, thil hahsa kiti ipel theilou na, ito teitei ngai, dinmun hung hi phat hin kihetmosah tave ta. Na, tekah na damlouna, natna khat bang seimo lou pamo lou nei taleu hen, hiche pa chu, inatna pa chu kigelgel jing hen le, ithase mei thei chu. Ithase ding, ilung lhadai mei thei, ilung neo mei thei, na. Hiche ho jeh a chu, ipi kibol ji tam tile, mihem instinct, ti chu pa automatic a ama le ama changa, ilhuh pa hi kichim a. Hiche pa hin, hiche lunggel phalou pa chu, igel louna dinga hi, eimanghil sah ji e ti chu. Eimanghil sah ji, hiche thil phalou pa chu, eigel sah nom poi ti. Hitabang chet a chu, eiho jong hi, Yom Hadin, Rosh Hashanah teng le, chungthu kitan ding ahi e, ti pa chu ipi dinga kichat theilou ham ati ahile, ajeh chu nakichat ahile chun ipi ti ding ham ati ahile, nalungthim a ham, nalunggel a ham a chu, nopmo tah a chu nom um jing ding chu. Nom um jing ding ahi pa chu, hiche pa chu nakisan nom lou jeh a chu, nakihetmosah ahi e ti chu. Kichat ding pa chu na, nakihetmosah ahi dai ti chu. Ahinla hiche pa chu, hichu ikihetmosah in, thil hahsa hoi, ihagel laiseh in hung lhung in, hagel da leu hen hung lhung lou ding ahi tia, agel lou be ta chu, gel lou ding ahi, sei lou ding ahi chu, sei ngai lou ahi, tia asei aman, agel dan a chu, khovel che jing ding ahi sa a. A chu, Rosh Hashanah jong le, chungthu kitan ding hi jong le, kei chunga imacha ti ponte tia hi, apha pha langa akigel na. Tabang mihem kiti chu, tabang pa chu, ahi e ti chu, ama chu Pathen in angaidam lou ding ahi e ti chu. Hitabang a chu gel lou ding, ipi ti gel ding ham tia ahile, Rosh Hashanah ding kon hihen lang, Yom Kippur ding kon hihen jong le, hena sasa kichatna hi kipeh ding ahi e ti chu. Kichat sah ding a thil gel lou ding cheng hi gel ngai ti chu. Kichat a um theina ding ahi. Tuni gari kito hen lang, kimu accident ta hen lang, iji to cha to kimu man ta hile, ti ho vel example nam nan chu. Tabang a chu, kichatna lunggel hi kipeh jing ding ahi ti chu. Hita chu ikipeh ahile chun, na lunggel pa chu nasuhnem dingin, hiche jal a chu, Rosh Hashanah phat le chun, hiche nikho a kichat ding dan pa chu nahet thei ding ahi e ti chu. Ipi jeh a chu poimo ham tile, mihem in lunggel a kichatna kiti hi ipi dinga nei ngai ham ati ahile, ajeh chu mihem in kichatna hung nei teng le, ama dei le nop abol nom pa chu abol lou ahitai ti chu. Hiche mihem in adei le angaichat abol lou pa hi, mihem in inei pau hi, bol nomna lungchang nei pau hi na. Hiche pa hin mihem lunggel ahi ding bang chet a Pathen thu a ache ding lai pa mit achosah e ti chu. Mihem dei le cha, dei kip, ipi sei dia i pau a. Adeina, angaichatna, ti dia na, רצון, iti u, Ivrit a רצון. English a chu wanting ti dia. Mihem in ingaichat, ideichat ho hin, hiche inei ho hin, Torah thu le ilunggel in thudih ahet pa, asei pa, toh dungjui a chu eipui mang jiu ahi e ti chu. Huti jeh a chu kichatna nakipeh teng le chun hiche ngaichatna lungchang pa chu nanei talou dingin namu ding chu ipi ham itile thil dih pa bou, Torah thu pa bou chu namu ding ahitai ti chu. Achu, Masechet Berachot a ipi kisei ham tia ahile, Yetzer Hara hi, ijeh a thousi hung leng ana. Yetzer Hara hi thousi tabang ahi ti chu. Nabehdoh le hung kit, nabehdoh le hung kit na, mun langkhat a, kot kha khum le chun langkhat langa hung lut thotho chu. Tabang chet chu Yetzer Hara jong ahi e ti. Ipi abol ham tia ahile, ama hi nidang lai khang a chu, mihem ho hi, milim semthu ho dinga hi, ana sol ji hi chu. Milim semthu ho dinga mi alhep ji. Alhep ji in milim semthu ahousah ji hi chu ta chu. Abol bol a, milim semthu ahousah. Ahile Pathen lungset jal a chu, Sanhedrin te hung uva, ipi hung bol uvam tia ahile, milim semthu ho dinga Yetzer Hara um pa chu ahung sumang tauve ti chu. Amat uva na, Masechet Berachot kisei a, amat uva, athau chu, hiche Yetzer Hara chu athau. Ahile Yetzer Hara chu min mai tampi nei hi jeh chu khat hijongle mai tampi um nalai chu. Hiche mai ho chu ipi ti hung kisem tauvam tia ahile, tua Yetzer Hara milim semthu Satan na, milim semthu houna dinga Satan pa chu athi jing vang a chun, tua Satan thah pa hin, Nasrallah thah pa hin na. Nasrallah thah pa hin rocket kapna ding lampi dang hi adang ahe e ti chu. Satan to, Satan kaseina hin tin, Satan tiu le, ijah lou jeh chu Nasrallah kati le hung kihei soso jeh a chun. Achu, Satan hin ipi abol ji ta ham tia ahile, mihem lungthim a hin, alunggel sunga hin ading e ti chu, ading jing in, hoilanga kipui le hiche pa hi apha dem tin ahol lele tan, achaichaina chu alampi hoi amu pen chu ipi ham tia ahile, ama le ama kin kibol ding hi ahung hitai ti chu. Mihem in ama le ama, tua milim semthu ho um talou na, koimacha lunglut talou chu, koi jong tuni khoa Judaism milim semthu gahou dinga um talou chu, thi ding jong na kithi ngap ta chu. Ahivanga Satan chu achih dan chu ipi ham tia ahile, milim semthu hou pa thalhenga chu ipi hung bol uvam tia ahile, mihem ama le ama kivahchoi, ama le ama kijen, kilungsetna pa hi ahung pe tai ti chu. Ama le ama kin kibol, kilungset, kikhoto na. Gilkel a um nom lou na, um nan chu. Ahilou ahile, thil khat adeilou um a jongle, adei dan a thil abol nom. Hiche pa chu ipi kisei ham tile Devarim bung 8 chang 13na a chu, hiche thil hi keima ka thahatna le ka ban thahat jal a ka kibol doh ngen chang ahi, ahung ti chu. Het kha diu hi ana, hiche pan chu Devarim a kisei. Keima ban thahat ngen a ka kituhdoh ahi hiche. Thil jouse keima hatna ngen a, keima sum khol them jeh, keima thil chih jeh, keima hat jeh ngen a ka boldoh ahi. Hiche chu tulai khanga milim semthu ho ahitai ti chu. Milim semthu tahtah, milim khat na gahou pa chu um talou. Na hou chu ipi ham tile nang le nang na kivahchoi pa chu, hiche pa chu milim semthu ho ahitai ti chu. A danger dan chu i het mai thei la, kei dinga thil thah ahin. Hiche pa chu ipi ti asei ham tia ahile, ajeh chu ijo khat le eihon gel ding dan a chu milham meimei pa chun, itobang ama le ama kichaposa, ama le ama kipahcha, kiseipha pa chu ama bou, milham bou igel mai thei u ahin, hilou ahi ti chu. Milham bou hilouvin, avrech, kollel kai, asun ajan a kollel kai Torah asim. Jingkah nilhah a niseh a kollel kai. Nikhat le thum veivei kikhom. Bracha, neh ding seh a, adon ding seh a bracha sei. Mi kithopi, mi panpi, mi dinga shiurpi. Tuni nikho a jong la inlutna shiurpi na. Um nan chu. Ama pa ho tobang dinga jong chu, hiche chu um ahi e ti chu. Tekahna ipi asei nom na ham tia ahile, a shiurpi pa chu, um dan chu, Rosh Hashanah ding kon ahi tah jeh a chu, ipi agel ham tia ahile, tuchana ka thilbol, mipi ka buipi, ka kikhop ho, ahilou le Torah ka sim ho chun, Rosh Hashanah nikho teng le chun, eihuhdoh jo mama tante, keimacha ka buipi ding um tapoi, ka bol bol kibol tang kate, ka dei dei pat ai, ka dei dei ka bol thei tai, tia lunggel nei pa chu kiseina ahi e ti chu. Hethem a ka sei dan chu. A thilpha bol pa jal a chun, thutan nikho teng le chun, hiche ka thilpha bol jal a chun, kihuhdoh jou nang kate tia lunggel nei pa chu, hiche pa chu Pathen lunghan a kimu ding ahi e ti. Lunghan a kimu dingin, Pathen achunga ale ni a thuh ding ahi nalai ti chu. Dena danger. Atile ipi bol diu ta, thilpha la kibol thou a um nan chu na. Koi jong abol lou thilpha. Chu isei ihet ding u chu ipi ham tile, thilpha ibol jongle, eima kipa, kichap, ipi ti sei ham, kipapohna, kiphatsahna, kisei phat lou ding eima na. Chi kabol, chi ka de, kei jeh a, kei seipeh ti ho vel ho hi, chu isei lou ding ahi e ti chu. Ipi ti sei ding ham tile, Abraham a veinunpi sei jong. Kei tol a vutvai meimei tabang kahi e ti chu. Leng David in, kei ipi kahi ham, lungtol tabang meimei kahi e ti. Mose le abeinu toh Aaron ipi asei ham, imacha kahi hon poi ti chu. Imacha, leiset a tekah ding umlou na, imacha mong mong kahi uve ti chu. Utile chun eiho chu ipi hi uvem na. Amaho mi tzadik kim hon bon imacha kahi pouve tia le chun eiho chu minus, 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 imacha hilou tina ta chu. Imacha kihilou, imacha hilou nau pa chu het jing dingin, ale ipi dinga thilpha ibol thei ham tia ahile, hiche thilpha ibol thei pau chu eiho phatna jal hilouvin, Pathen lungsetna le khotona jal a chu, eimanchah uva thilpha eibolsah meimei u hi chu leiset kipuh theina dinga, din theina dinga chu, eiho hi soltolong ihi meimei u bou chu. Soltoloi ti dia, soljang khaina ihi meimei uvin, hiche eima imacha kisei phatna ding umlou, kipachatna ding umlou, kimitsahna ding umlou ahi ti. Ale, tua Rosh Hashanah teng le chun, hiche thutan nikho a idin theina ding uva chu kisei phat jong phal lou, hiche kabol mitzvah kabol, thasetna inei kha lou diu chu ipi ham tia ahile, Chafetz Chaim hunga advice hung pe a ipi hung sei ham tia ahile, koi tabang Rosh Hashanah nikho teng le thutanna a ding jou dinga nom a chun hiche thusei hi ngai in ati chu, Chafetz Chaim in na. Ipi nabol ding ham tia ahile, henge, tulai khangin koimacha tshuva alhingsel a bol thei i um tapouve ti chu. Amaho khang lai tah chu, kum 500 masang tah chu sei chu. Ale tulai khanga chu bol theilou ding hetsa tah chu masang a tah va. Ale asei nom chu ipi ham tia, tulai khanga koimacha tshuva alhingsel a, bulhingsel a bol thei i um tapouvin, Rosh Hashanah a chu ipin eihuhdoh ding u ham ati ahile, khat le khat na ngai, na loi, na khosung mi, na invengpa kahepoi, toh nana kinah ham, nana kilungnop mo ham kahepoi. Na, koma ngaidam thum ding, chamdel a mi jouse, na kingaipipi ho toh hin, kicham tah a um ding, tah le na mihina pa chu, notdoh phot ding ati chu, notdoh ding. Chu, tekahna, mihem in hina kinei soh kei chu, kei bang chu nan chu, kalung chom mei thei, na, ama bang chu, it chip mei thei, ama chu kilung phal mei thei. Mi jousen hina khat kinei soh kei. Hiche ihina pau chu, pam koidoh phot dingin, Pathen ipi ham adei kei a kona, hiche pa dungjui a chu khat le khat kikah a hi kichamna inei ding u, lungthim a imacha kikoi den lou ding, chin den lou ding, kingaidam thingsel, lungthingsel a kingaidam ding, tile chun ol ol a, hita chu machal ding na. Hiche jal a chu, hiche chu advice number one ahi ti chu. Hiche jal a chu, ahung lhung ding, Rosh Hashanah teng le hin, i kihuhdohna thei ding lampi khat ahi ti. Lampi nina chu ipi ham tile, ijou a isei bang uva chu, ei hi imacha a kigel lou ding ahi e ti chu. Imacha mong mong a kigel lou ding. Tekahna, sirutim a tissue khu, tothina kimang hi chu na. Ama chu khun min anei chu. Min anei nalai chu. Ama panna um nalai hi chu. Hiche tissue tothina kimang sanga khu panna bei a kigel ding ahi e ti chu. Imacha mong mong kahi poi tia kigel ding ahi e ti. Hiche na kigel jal a chu Pathen achung thu atan thei lou ding ahi e ti. Ipi jeh ham tia ahile, Pathen achung thu atan chu koi ho atan ham tia ahile, thil ho, mihem ho, bou chu atan ahin, nang chu imacha nahi lou jeh a chu nachung thu tan ding um lou chu, imacha chu iti chung thu tan ding na, hithei lou chu, imacha chu, chung thu kisei thei lou, chung thu kitan thei lou chu. Imacha chu kikhoi kha thei lou hi a. Tabang a chu imacha a i kigel thei uva ahile chun, i chung thu chu Pathen in eitanpeh lou ding un, aphalang a eikhahpeh diu ahi ti chu. Hichan chu isei thei chan u advice ni iga sei u hin tin, Rosh Hashanah a Pathen eilungset uva, eikhoto uva, ama lungsetna jal ngen a hing ihiuvin, dam ihiuvin, hiche ama lungsetna jal mama chun Rosh Hashanah teng jongle, dam le bit a, bracha, kum hoi kum pha. Hiche in neite adihset a, kum top, kum pha, amu bang uvin, hiche kum top, kum pha pa hin, kum hung lhung ding, kum pha in jop ta hin tin, tah le hung jouse jong, tuni nikho a amaho in neite jal hin, eiho jong, kum hoi kum pha in eivangboh un tin, ipi dinga vangbohna hi poimo ham tia ahile, vangbohna kiti ho hi, thangset lou ding ahin, ipi jeh ham tia ahile, Pathen in Abraham koma ipi ana sei ham tia ahile, Lech Lecha, parasha Lech Lecha chu na, ipi ana sei ham tia ahile, nahin vangboh a chu kavangboh ding ahi ati chu a. Nahin vangboh a chu kavangboh ding tia kona chu Chachamim ten ipi jil doh ham tia ahile, mihem khat in mi khat vang aboh ahile, ama vangboh pa chu bracha ni chang ahi ti chu. Ama chu le, ni vei kilethuh tina chu. Bracha aboh pa jal a chu khatvei bracha chang a na. Aban le Pathen in ama chu bracha aboh kit ahi ti, ni vei pansa bracha kiboh ahi ti chu ama pa chu. Hiti jeh a chu mi imu jouse hi bracha ban boh boh ding ahi. Ajeh chu bracha, mi khat bracha naboh a nang ni namu ding ahi jeh a chu. A chu bracha ha sei a sei tina ithei chan ahi. Ichan chu isei thei untin. A chu bracha shana tova umevorechet atiu, Israeli ten na. Kum hoi kum pha, Pathen eilhunsah tauvin, chule Messiah, gangthei pen kum kit. Tuni kahepoi, jing kahepoi, Rosh Hashanah kah hin, Pathen in Messiah eitundoh peh tauvin no. Amen. Messiah eitundoh peh diu ta chu.